Joto hai khe line khe basa de. O dai ta lai ta do. Jaga tongo nangnai bla. Hingke buini sati bo rohor nangnai. O bike se on jaga. Acha. Jotono hambai. Chwng tini o Purbo Ratanpur ADC village ni bwkhaktwi, chini Tipra Mothani bisingtwi chini Langma Hati party office o chwng TTADC manman sal, chwng jotono saimano tini 23 August, chwng tini bai khe prai 42 bosor wngkha chwng je TTADC manman sal. O manman salno palanani bagwi chwng jotono chini o Salka Ratanpurni joto TWF, YTF, Primary Committee, Monitoring Body, chini district, tei block, jotono chwng pal baksa, khal baksa khe chwng tini palanani bwkhak. Puilano chwng chati mwchangna bagwi koinai tinini foundation day no chini party ni Tipra Mothani, chini district secretary, chini borok gwnang Moni Kumar Debbarma no, chini candle phalangna bagwi koijao. Aro support khaidi chini member chini Das Konjra. Besla. Kacha. Chwng khe kok se sonai do. Mano, ya khorba chese. Tei common kisa rwui nai chini national anthem rwchapmani yagulo chini rwchapnai. Chwng national anthem rwchaplainai. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उच्छल बंग। विंध्य हिमाचल जमुना गंगा उच्चाचल सितरंग। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे, जय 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 हे। Bisram. Hingke chwng tabuk flag tisanai. Flag tisa phuru chini slogan na bagwi chini borok gwnang chini Da Sonjiram no koijao nwng slogan nanani bagwi. Chwng oro slogan nanai chwng TTADC mama songno chwng khabar khubui lamsogo. Tipra Motha long live, Bubagra long live, TWF, YTF long live. Bubagra BJP Tipra hasteno Greater Tipraland swnamnai. Hingke chwng slogan nanai. Aboni bagwi puilano flag tisambai koinai. Chini district secretary chini borok gwnang Mothani flag tisanai, tai TWF ni tisanai chini TWF ni secretary jwk, tai president, koinai chini Basui Protima ar chini Pulati Reang, norokno flag tisanani bagwi, tai YTF ni dak YTF nang tisasin. O kwrwi khe chwng flag tisanai, flag tisa phuru jotono pal khe slogan bo chwng lainai. Ari. Chwng juta khulogwi nai, chini kono chwng. Yang bwrwi rok phaidi. Sawi tengke tise. Bai phaijaknai. Ha? Bom bai phaijaknai. O, takis tis le, bom, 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 la. La. Ha? La. ADC manmano chwng palainai. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. YTF ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Nini ADC manmani sala dole dole phaibai de. O takhurok phaibai de. O bukhurok phaibai de. Nini ADC manmani dole dole palainai. Nini ADC manmani sala chwng dole dole palainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Greater Tripura swnamnai. Bubagrani twiphang bai Tripura, Greater Tripura swnamnai. O takhurok phaibai de. O bukhurok phaibai de. O takhurok phaibai de. Nini ADC manmani salo joto palai palai palainai. Nini ADC manmani salo dole dole phalainai. Nini ADC manmani salo dole dole phaibai de. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha ke. Tipra Motha ke. Tiprasa ke. Hamba tabuk yang road block khainai, chwng photo bujagarnai puila. Photo bujamani yagulo. Tinini chini ADC manmani salno tei rwksawi chini Langmahati chini Tipra Motha Party office bwskango chini ADC area o je area ba bini khagwi rwjakmani sal chwng mankha. O salno rwksawino chwng tinini belai khe khatong khaja khlainai chini Salka Ratanpur Tipra Motha bai songchajak Langmahati party office bwskango chwng chini lai thangjak choba khai thangnairokno muitu khlai twtwi tinini o sal belai nangmani bagwi chwng chini pogwi manya chini lai thangnai Nokendra Jamatia thwi thangjakha, tei Samacharan Tripura, tei chini Drau Kumar Reang, tei kisa Horinath Debbarma. Borokni twi dulmungni bisingtwi tini chini o ADC area khai rwjakkha. Oboni bisingo tini chwng tabuk jora je khakchang dodok khe chini area ni bisingo kebono daya khlai tongwi manmani abo borokni obodan tongo. Boni bagwino chwng muitu khlai laio, chini je lai thangjak, thwi thangjaknairokno muitu khlai twtwi tinini o sal belai kheno kotor khlainai chwng palai lai tongmano, tamni hwnkha hwnkhe chini Tiprasarok khaksa digi, khaksa digi o yoksajak wngwi tongo, o ADC area manmani bagwi. Oni bagwino joto tini phai manjaknai chini Salka Ratanpurni chini political district ni secretary chini borom gwnang Sir Moni Kumar tei chini Salka Ratanpurni chini chairman borom gwnang Bidan tei joto monitoring body ni joto members tei joto bubagrani sengkrak sengkrak juksong tini chwng obono muitu tongnani nangnai. Chini o kwthang tongsak chwng chini ADC area o kebono chini Tiprasa area o chwng jeta khagwi rijakha, o area o chwng jate kubun hano, kubun hani bororok phaiwi chini oro mechen maya phaiya twi khlainai chwngno area khai rijakmani jagao. O manmani salo tongthokmani bisingtwi tini obono koinani muchungo jate bubagrabo o kokno sai tongo je sichadi, Tiprasarok tabukbo sichadi hinwi samani kokrokno chwng muitu tongnai nango. Chini o je tini bai 42 years, ekeba 42 bosor chwng kakha je ADC area manmani. Aphuruni simino chini oro je kubun dophani bororok tei hapai manya, abo hai raida khai rijak kha. Oboni bisingtwi tabuk jora chwng omo hai kheno tongwi tongo, bwskangbo chwng hai kheno agoklai thanai je chini tabukbo chini ADC area o khopjakya tongkho. Abono twino bubagra je samani, ADC area ni khopjakya no twino Greater Tipraland swnamnani bagwi bubagra chaitok tongmani. A jaga o jottono mo hai kheno je lai thangjak choba khainai rok hai khe chwngbo haino bachaui choba khaiwi chwng bubagrano logi riwi nai o Greater Tipraland swnamnai hinwi tinini kok samani orono kholopkha, jottono hambai. Salka Ratanpur ni nai, Salka Ratanpur ni nai, tini oroni sikla rokno football kaisa yapharnani thangwi. Hai to hotai. Ready da, ready. Video ta khaidi, photo photo.